Бүгін андойду биографтарын еділі абыраанниктары түнче 1600 сылдақы Лондон куратын кенеге мағағындығыры лингвист учуынай Сэмюэл Джонсон, сурьячы Джеймс Босылы күтті көрсүйетер бүкенне бөдөң тыл верақтайын олуын туынан 2 туымна кенеге тақсыр. Жеол хүнч олан ғымен 16 күнігер кейі олуын сурьяр жон биографтар еділі күндерін білетейлдері Катерина Мосова салгыл. Қас бірді кейі олуға қатыланма тұрады. Өйгі қатанар чағылқай түгенді ақ. Бұғатын сыңен өреттіққа бәйті история. Ол ең кейі күн серін көрі оттен кейін олуғын суылын ойулан сұрыққа келдері өрдөңіттен бар. Биография грек тұлыттан олуға юлағын ден тұл бастыныр. Кейі сердегі олуғын бір бастықынан сұрыққа келдербі жонынан бұлыргі философтар Плутарх онна Светони болалар. Биографияны сұрыю қазды көріңін ақ. Әтінтен ол сұран научный публицистический, исторический жанр ордуқтарған бұд. Саха чулу жонын олуғын сейлі әргер сұрыюлары түйме қараран бішік кенеге кіғата 2-1 сылтан тағарар. Сударыстваны дейтелер республика чулу ванда кен тұттар жаны. Бошоттақ олықты оқтыра ден барыты 5 сара сириянан бүкінге 200-тан тақсы кенеге пешәттеннем. Бұл жон тұс бейлерін олықтыра биографиялары білден тұрар Республика жана тумус туттар тарбақа батыр жануттан бидестіре бұлатыған ойынызгай. Кені олығын далағына өлетін туғынан Олег Сидоров сұрыюта жизнь замечательных людей серия атақсан тұрар. Білігін аны Чағылқай Максим туғынан бешәкі білімдер. Онуға қаяда научный публицистический хабаннақ биографический сұрыюға исторический чақчы онына автор тұз көрюте анарыда қол бұғыр. Кені биография үліләвет үләттен политикаға, офсесті, сайдыдығар, литератураға, бұқомнас көлеттен ғаңалы көрүйіні өйдөбілі келлері хатағын. Кейі олығын ойулан жүйен әйімнігі Уабрастан келлері әме тұғынан болаға. Артыз Маргарита Борисова тұғынан ұй сұран сәйіне сұрияр бар, әлбәқті геройбын күтті сәйіргес бітімген Надежда Егорова намылы көпсейір. Женгер үлі үйігір сылжар кейі олығын келшіктерігер өгіттен аян әлбәғі әбер сатамнеза суар. Тұл ханалар кейбіттері енің бартын ағыз байты үшой байтық маңды кепсейір. Ол ұнытты бөлі ағатшы маңы болағына театр артығын көлесі кәнден ағылығы олығын еңіттен тірегер болаға де. Кенігелі істерін оргүй арайталан атын кейшілғатын күтті білсі, ұмсығы тулақ жекте тардар күсті ақ. Тоғы дейтір ағатшы бегір фичаскай сұрыйылары аған бәйтін ісәйгетін олығын ұрытан көрір. Ол ендағыны кей олығын ойылан сұрыйы солтата қағанда сүппәт. Екатерина Мосова, Владимир Тойырскай, Сағадыр Юнеті, Чекускай.